że można sobie mówić po śląsku i nikt nas nie będzie prześladował i mówił, że mówimy po polsku, czy że mówimy w jakimś niedobrym języku, nie administracyjnym, nie państwowym, nie narodowym. No i ci ludzie dlatego to zrobili. Wymagało to odwagi, poświęcenia, wielu ludzi zginęło, jak wiecie, no powstania, my często tak, no właśnie, na takich obrazkach to fajnie wygląda, jak się fotografują już te oddziały. Wojna nigdy nie wygląda dobrze. Nigdy. Jest ogromnym chaosem, jest cierpieniem, strachem, lękiem, który nie kończy się wraz z wojną. Czy z zakończeniem działań wojennych. No i ci ludzie się na to zdecydowali. Dlatego strasznie mnie denerwuje, ale nie powiem znowu wulgaryzmu, bo tutaj panie nauczyciele kiedy się postponuje i mówi, no powstania śląskie, no co to było powstania śląskie, co? Nie, jeśli ktoś poświęca za coś życie, a wiecie, że to jest. Nie wiem, czy macie takie idee, czy macie takie wartości, za które chcielibyście oddać życie. Macie takie wartości jakieś? No, ciężko jest pomyśleć w ten sposób. Ciężko jest pomyśleć w ten sposób. A oni to zrobili. I nie tylko dlatego, że już byli przyzwyczajeni do tego, że świszczą im koło uszu kule, że przeżyli właśnie wielką wojnę, że wydawało się, że no, nie potrafią nic innego robić, tylko zabijać. To byli ludzie przyzwyczajeni do zabijania. Też. Nie czarujmy się. No ale wymarzyli sobie, być może wymarzyli sobie, że to będzie spokój, że bycie w Polsce, przynajmniej tej części Górnego Śląska, która została dosłownie zdobyta, odbita, zdobyta, będzie lepsze. Oczywiście rozczarowali się. Jak wiecie, rozczarowali się. To rozczarowanie w niektórych kwestiach rozciąga się aż po dzisiejszy dzień. Innych nie. No bo nie wiadomo, co by się jeszcze wydarzyło w Europie w bardzo niespokojnym czasie lat 20., wielkiego kryzysu za chwilę, emigracji, no, rodzącego się faszyzmu, który też się narodził jako trauma. My często mówimy, nazizm się narodził w taki prosty sposób, no bo nie, nazizm, faszyzm i te ideologie krwi, ziemi, związane z przemocą, związane z czystością rasy, narodziły się tam w okopach pod Verdun. Tam ci ludzie to wymyślili. Że trzeba stworzyć takie bastiony, że będziemy wreszcie bezpieczni. Kto z nas nie chce być bezpieczny? Kto z nas nie chce żyć bezpiecznie? Nie tyle bogato, nie tyle dostatnio, nie tyle nawet może wygodnie. Chociaż chcemy, oczywiście chcemy jakiejś wygody, ale żyć bezpiecznie po prostu. No i ci ludzie tego bardzo pragnęli. No i stąd powstanie. Ono miało przebieg przedziwny. No bo sobie wyobraźcie, że obydwie strony, i polska i niemiecka, prowadziły swoją propagandę. Propagandę ogromną, powiedzielibyśmy dzisiaj kompetentną, dlatego że pamiętajmy, że na Górnym Śląsku ludzie czytali, to nie tak jak w reszcie części Polski, że ten odsetek analfabetów był ogromny. Na Śląsku ludzie czytali, to czytali po polsku, niemiecku, czesku i widzisz też jeszcze, jakby ktoś chciał tego. Więc to byli ludzie, którzy może nie mieli wykształcenia akademickiego, ale byli bardzo sprawni komunikacyjnie. No, znali kilka języków, można powiedzieć. No i zawalczyli o to i jakoś wygrali. Wygrali, ale też przegrali. Wygrali, ale też przegrali. Jakimś konsensusem, jakimś taką próbą pogodzenia tych różnych opcji, tych różnych problemów było to, no, że powstało autonomiczne województwo śląskie, które też miało krótkie trwanie. Dzisiaj o autonomii oczywiście najczęściej słyszymy w kontekście ruchu autonomii Śląska i to jest wszystko. A ten ruch autonomii Śląska jest traktowany jako ruch separatystyczny i tak dalej. Ale popatrzcie na Europę. Cała Europa jest
autonomiczna. Hiszpania, Italia, no we Francji to jest gorzej już trochę z tym. Ale w innych krajach Europy, w Austrii, jeszcze w wielu innych mniejszych, no ludzie myślą, że najważniejszy jest region. Bo w tym regionie znamy pewne rzeczy, znamy ten świat najbliższy. Najbliższy świat znamy. Ten najbliższy świat to jest nasza ojczyzna. Oczywiście polityczna ojczyzna też jest ważna. Dzisiaj bardzo wielu Górnoślązaków powie, może wy też, nie wiem. Nie wiem. To jest zawsze trudna deklaracja. Zresztą w waszym wieku ja też nie wiedziałem, kim jestem. Nerwowo, szaleńczo poszukiwałem swoich korzeni. I tych korzeni czysto śląskich, tych holenderskich, tych niemieckich, tych czeskich, i żydowskich jeszcze, i polskich. Ostatecznie, bo mam polskie nazwisko. Ale to nie był czas, kiedy jeszcze tak naprawdę wiedziałem, kim jestem. To jest proces, w którym wy jesteście. Być może dzisiaj, w roku 2018, nie jest to takie ważne. Jest to ważne w ogóle tożsamość taka, żeby wiedzieć, skąd się jest, po co się jest? Jest to ważne? Jak myślicie? Powiedzcie szczerze. Może panie nie słuchają, widzę, że zatykają uszy, nikt nie wie. Powiedzcie, jak wy to czujecie. Jest to ważne, czy nie? Jest i nie jest. Bo z jednej strony to, co się stało, czyli to dziedzictwo i tradycja powstań śląskich. I to, że dzisiaj właściwie cały, no nie do końca cały, ale w większości cały, można powiedzieć prawie, że cały Górny Śląsk jest częścią Rzeczpospolitej Polskiej, no jest tym darem, który dostaliśmy od tych panów, którzy są na zdjęciach tutaj dookoła. Ale z drugiej strony często się identyfikujemy jako Górnoślązacy czy Górnoślązaczki. Co nie znaczy, że nie jesteśmy polskimi obywatelami. Inna rzecz, że oczywiście jest problem z tym, że no, państwo polskie chciałoby mieć obywateli, którzy mówią, że są tylko Polakami. Chociaż tutaj nie widzę, że państwo mieli jakieś koszulki takie bardzo patriotyczne. U nas na uniwersytecie to się to zdarza, że siedzi cała armia ludzi z podgolonymi głowami w koszulkach patriotycznych, co jest dla mnie przerażające, ale tak jest. Jest to też pewien znak czasu. Nie myślcie państwo, że to są ludzie, którzy mają dobre mniemanie też o powstańcach śląskich. Rozmawiałem z nimi. Nie, oni mają w ogóle jeszcze inne. To jest tak odjechane, to jest tak dziwne, to jest tak straszna gmatwanina pogubienia się w świecie oczywiście technologii, tego nowego świata i tak dalej, że no poszukują. Ja rozumiem, że to jest etap poszukiwania. No ale to może być jakieś groźne, no bo jeśli ktoś obchodzi urodziny Adolfa Hitlera z tortem w lesie, no to albo powinien się udać do psychiatryka nieodległego w Rybniku, albo po prostu zacząć rozmawiać z kimś, nie wiem, w szkole, nie wiem, czy w szkole jest okazja. Nie wiem, czy państwo macie w szkole okazję porozmawiać o swojej tożsamości. A to jest ważniejsze niż matematyka, fizyka, chemia, nowe technologie, nowe narzędzia komunikacji. Proszę? Nie, no mówię, że matematyka jest nieważna. Tego nikt nie powiedział. Jest bardzo ważna. Ale chcę powiedzieć, że ze szkoły szkoła powinna, tak ja to widzę, szkoła powinna nam dać, oczywiście my te narzędzia mamy, my je zdobędziemy prędzej czy później, jeśli chodzi o wiedzę, ale szkoła powinna nam dać, to powiem teraz stare słowo, niemodne, nikt tego już słowa nie traktuje poważnie, formacje, nie informacje, bo informacji jest pełna. Ja mogę telefon otworzyć i mam bardzo dużo informacji. Każdy z nich. Wszyscy mają telefony? Wszyscy mają. Możemy wszystko prawie znaleźć, to jeszcze w kilkuset językach. Nie o to chodzi. Ale powinniśmy wiedzieć, skąd jesteśmy, po co jesteśmy, kto jest naszym przodkiem. A powstańcy są naszymi przodkami.
Powstańcy są częścią, ci ludzie są częścią naszego dziedzictwa. To dziedzictwo jest kłopotliwe, ono jest trudne, ale ono jest nasze. Jest tak bardzo nasze, że no, jeśli u nas zapomnimy o tym, to kto o tym będzie powstawał? Być może Państwo śledziliście dyskusję na temat tego, kto ma postawić pomnik Korfantego w Warszawie. No popatrzcie, człowiek, Korfanty, urzędował niedaleko, był tu, chodził po tych ulicach co wy. Ten człowiek nie doczekał się właściwie żadnego poważnego uczczenia ze strony polskiego państwa. A to jemu zawdzięcza Polska to, że jest Polską dzisiaj. Bo bez technologii, bez przemysłu na Górnym Śląsku Polska by była rolniczym krajem jak Mołdawia. Czyli takim krajem właściwie, który ma takie znaczenie. Ktoś w ogóle słyszał o Mołdawii? Dlatego spotykamy się dzisiaj po to, żeby sobie przypomnieć, że to jest część naszej tradycji. Słowo tradycja jest niemodne. Słowo tradycja, jak ktoś mówi tradycja, to mówi, no ja wiem, no to co to jest śląska tradycja? Modro kapusta, te wszystkie pierdoły takie. Jaka? Rolada, to jest tradycja. To nie jest tradycja. To jest kuchnia regionalna. Możemy równie dobrze zjeść w McDonald'sie, albo jeśli ktoś jest... Ludzie wolą kepsa niż roladę. Tradycja, ale pozwólcie mi mówić, bo ja nie mam mikrofonu, więc a sala jest taka, że nie przekrzyczę was. Tradycja jest po to, żeby ją przyjąć i częścią tej tradycji są powstania i to, co się wydarzyło o 2:00 w nocy 97 lat temu, to jest część tradycji. Ale tradycja też jest po to, żeby jej przeczyć. Tradycja umiera, kiedy się z nią nie dyskutuje. Tradycja jest martwa, jeśli się nie podejmuje dialogu z tą tradycją. Ja wiem, że tradycja... Macie jakieś tradycje, które pielęgnujecie? Szczerze. Na przykład strojenie choinki. Stroicie choinka? Ale choinka wszyscy stroją. No ale to jest tradycja. Ale to jest tradycja. To jest tradycja. Ale w domu też jeszcze coś robicie, nie? Poradzicie go tak po śląsku? Ja. Tak? To ja się ciebie spytam tak, bo to też należy do tradycji. Jak się nazywa taki Karlus po śląsku, nie? Taki fezłopolony, który przyjechał ze środkowej Afryki? Nie, Tu się włącza tak jak każdy, co tutaj przyjechał. I to obojętnie, czy z gór, czy z Sosnowca, nie? No widzicie, to jednak złość po śląsku. To też jest tradycja, język. Tak? No i pamiętajmy o tym, że były dwie strony te powstańce i byli ci obrońcy ojczyzny, nie? Po drugiej stronie, którzy bronili swojej ukochanej ojczyzny niemieckiej i nie chcieli być w Polsce. To też jest tradycja. A nawet jak chcieli być w Polsce, to chcieli po niemiecku gadać. O, a jeszcze chcieli, bo byli i tacy, co po niemiecku chcieli gadać w Polsce. No. Powiem wam taką... Ja długo nie rozumiałem całej tej skomplikowanej historii związanej z polskimi powstaniami na Górnym Śląsku i wyjaśni mi ją wszyscy, może nie wszyscy, ale część z Państwa może znacie pierwszego wojewodę pana Czecha. I on mówił o takim przekazie, on to znalazł, to był tekst, to jest tekst. To są wspomnienia powstańca, który pisze o tym, że były oddziały walczące po polskiej stronie, dowodzone po niemiecku i oddziały walczące po stronie niemieckiej po polsku. Tak to wyglądało. To jest tak skomplikowane. Więc jak ja widzę podręcznik do historii, teraz panie historyczki, panie profesor, przepraszam, ale jak ja widzę podręcznik do historii, no, najchętniej bym go podał.
Bo wiecie, co jest najważniejsze? Słuchanie, nie wiem, czy jeszcze macie dziadków, babcie, prababcie, macie pewnie. Słuchajcie, co oni mówią. Oni się powtarzają często. Zmieniają te wersje, już sami nie wiedzą, po której stronie tak naprawdę byli. Ale słuchając tego, mając narzędzia interpretacyjne, i tego powinna was nauczyć szkoła, niczego innego, tylko interpretacji, wyciągniecie dla siebie jakąś prawdę. Taką prawdę, dla której warto żyć. No, podręcznik musi być tak poukładany, muszą być tematy, muszą być, tak to musi być. Ja wam przyniosłem taką książkę pokazać, która wyszła 2 tygodnie temu, która ma cały duży rozdział poświęcony powstaniom na Górnym Śląsku. I to jest w ogóle pierwszy rozdział, on jest bardzo długi. I ten rozdział nazywa się Powstania Śląskie czy Wojna Domowa. Powstania Śląskie czy Wojna Domowa. Autor tej książki, Krystian Węgrzynek, doktor Krystian Węgrzynek w tej swojej, moim zdaniem to jest najciekawsza książka, jaka